Ini cobain menu yang lagi mengguncang Jakarta. Ini tuh viral banget, Alaskan King Crab. Bikin penasaran kan? Ibu ini Alaskan King Crab-nya yang ukuran 1,9 ibu ya. Coba guys, sebesar ini. Beneran ini sih terbesar yang pernah aku lihat. Kalau lihat ukurannya segini besar, bisa untuk 5-6 orang nih. Ini dagingnya full ya, tuh. Manis banget. Tadi stafnya bilang kalau ini tuh Alaskan King Crab dengan kualitas terbaik, bukan dari peternak lokal. Capitnya. Gak usah bingung makannya ya, bisa minta dibukain juga, tinggal makan deh. Ini terbesar sih yang pernah aku makan, segede tangan. Tuh. Terus dimasak pakai saus Singapura yang kental dan ada wangi kecombrangnya, perfect. Pagi kenyal, manis, dagingnya tuh padat, enak banget, manis.